Wel, oedd bach o mix-up gyda'r mix. Ar y dechrau yn dyle? He? Da ni di brasgamu drwy'r cama, a da ni di anghofio hifennu y menyn a'r siwgr. Do, da ni jyst di taflu bob dim I mewn ar yr un bryd. Dyna beth chi'n cael wrth ddim darllen y cyfarwyddiadau. Hyn, mae digon o amser, felly mae'r icing yn gallu cuddio nifer o bethau. Dwi'n meddwl bod ni di achub y gymysgedd, ond ella ddim. Pwy awyr. Mae'n amser I addurno'r cacennau. Nawr, cwr cam o'n i'n poeni amdano fe reit ar y dechrau, ond nath y cam cynta o'i le, felly pwy o gywir, beth sy'n mynd I ddigwydd nawr? Mor fydd? Icing buttercream bych chi'n mynd I wneud heddiw, a beth sy'n bwysig gyda'r icing yw bod y menyn yn feddal iawn. Mae dy fi dip I ddarllen y cyfarwyddiadau o Ofalus. Cudwch y menyn, just y menyn, ar y gyflymder canolig. Ychwanegwch 4 cwpan o siwgr eisyn, yr hufen a'r fanila. Mewn yw hwn. Un tip byddai'n awgrymu yw I rydyllu'r eisyn siwgr yn gyntaf, a mae hwnna'n neud siŵr bydd ddim lympia yn y bowlen. Dwi'n sensitif i'r lympia. Dwi yn. Right. Fesul... Waw! Fesul cwpan, mor fydd. Fesul cwpan ac yn raddol iawn, felly bod chi ddim yn cael ffrwydrad eisyn siwgr. Ni wastad yn rhaid tips unwaith ti 'di wneud y cyfnod. Rhy hwyr. Rhwng y gymysgwch gyda'r gymysgedd a'r cytew lympiog, dwi bron a rhoi'r rhidill yn y to. Ond na, dwi am dyfal barhau. Ie, cadw fynd, Leah. Just fel yr eisteddfod, marathon, nid sprint yw Cegin Saffwrn. A'r cymryd rhan sy'n bwysig. Y cymryd rhan a'r bwyta. Hyd yn oed os nad ydy'r cacennau'n codi, dwi jyst yn mynd I lyfru'r bowlen. A'r llwia, a'r spatulas. Ti di blasu fo? Na. Neis. Mae o'n neis! Nawr dyma yw'r rhan hwyl. Dwi'n moyn I chi ychwanegu lliw i'r eisyn buttercream. Y mwyaf o'r lliw ti'n rhoi mewn, y mwyaf tywyll fydd y lliw. Felly, I ddechrau, rôl tipyn bach, a wedyn os ti eisiau mwy, ti ychwanegu mwy. Reit. O! Unwaith chi'n hapus bod yr gymysgedd yn barod, allech chi roi e mewn i'r bag peipio wedyn. Tro diwethaf rhaid I fi eiso rhywbeth, oedd yr eising yn rhy stiff. Felly fi wedi mynd amdani gyda'r hufen. Felly gawn ni weld os wneith hwnna weithio. Be fi moyn gweld fan hyn yw bod chi'n gorchuddio'r icing, felly os yn bosib bod ni ddim yn gweld lot o'r sbwng. Reit, amser canolbwyntio bab a gadael i'r hufen creadigol lifo. O, mae hyn yn waith calad. Angan rêl bôn braich. Pwy sy'n angan personal trainer pan bod morfydd y pobydd yn cracio'r chweip? Y cam nesaf yw I addurno'r cupcakes gyda'r sprinkles, felly ewch amdani. Waw, bod yr dyn edrych fatha diamantiaws. A mae dy rhai dyn edrych fel snot. Maen nhw'n edrych yn hyfryd, edrych ymlaen I flasu nhw. Nes I gorgyffroi a twlu popeth I fewn ar yr un pryd. Lwcus, wnaethon ni lwyddo I safio'r gymysgedd. Os swn I heb gopio be oedd Owain yn neud, swn I wedi darllen cam wrth gam yn iawn be I wneud, ond na, mae hyn yn werth I bawb. Peidiwch â copio pobl eraill, byddwch yn annibynnol. Felly, o leia da ni'n yr un cwch. Croeswn ein bysedd, croeswn ein bysedd trad, croeswn ein spatulas. Mae hi'n amser I feirniadu y cacennau bach.
Beth oedd yn bwysig gyda'r cacennau bach hyn oedd bod y blas yn hyfryd ac yn ogystal y cyflwyniad. Felly dwi'n mynd i ddechrau gyda cacennau bach Owain. A mae'n torri'n rili hawdd. Felly gawn ni weld. Mae yna haen hyfryd o'r eisyn ac yna mae'r sbwng yn eitha ysgafn, felly mae'n blasu'n hyfryd. Ac yn symud ymlaen i cacennau bach Leah, dwi'n mynd i dorri fewn. Ac fel chi'n gallu gweld, mae'r sbwng yn rili ysgafn a mae yna haen lyflu o'r eisyn buttercream hefyd. Wrth gymharu'r cacennau bach, mae'n rhaid i fi ddweud mae Leah yw enillydd y gystadleuaeth. Yeah! Tîm gwyn! Tîm gwyn! Wel, blas y beirniad sy'n cyfri. Yn amlwg mae Morfydd yn joio bita snot. Snot blasses, O's.